Amores, hola. Oigan, les quería mostrar los dulces que he comprado aquí en México y chocolates. Yo soy muy fan de los chocolates, pero he comprado algunas cosillas, chuches se llaman acá, para comer así cuando esté también por allá y también para llevar para recordatorios. Miren esta bolsa donde vienen muchos dulces. Estos son como de sabor a tamarindo, bueno, son combinados. Creo que vienen bombones también, pulparindos, esos son como picantes. También compré este paquete, es como un chocolate de acá, miren cómo se ve aquí como relleno. Y dice que son dulces y chocolates surtidos, también deben ser de lo mismo. Sí, se ven como combinados, como gomas, como esto. Solo compré uno porque yo ya lo he probado y es rico. Es como una masita. Pulparindo es un bombón que lleva como una cosita así que se echa un polvito y es rico. También, pero miren, es extremo, o sea, es muy picante. Estas dos como cucharas que también tienen tamarindo. Y este es otro del mismo picante. Ya lo había destapado porque es que la verdad yo ya quería comerme uno, pero estaba como que diciendo si sí, si no. Es que se ven todos bonitos. Y estos, si han escuchado de estos chocolates de Dubái, bueno, estos creo que vienen rellenos. Quizás ahorita me coma uno y les muestre cómo es. Y sí es la barra del chocolate de Dubái, que es grande. Yo ya lo probé, pero probé uno que venden, que es el verde, bueno, esa es de una chocolatería, pero ese fue cuando estaba en Brasil. Este me lo regalaron porque pues estaba en un restaurante y la comida que me dieron estaba un poquito, le faltaba cocinar, entonces me regalaron un chocolate por eso. Ese también es un chocolate, miren tan lindo y es rosadito. Y de estas son galletitas de México, pues estoy aquí en México. Y de estas compré 4. Pues tengo 4 galletas mexicanas, bien bonitas. Ah, no, hay 5. Había otra acá. Bueno, hasta ahora he comprado solo eso, pero voy a comprar más cosas para llevar pues, para los regalos. Yo armo siempre paquetes de regalos a la familia, entonces llevo cosas en una maleta que llevo solamente de recordatorios y eso. Díganme si quieren ver qué más llevo de recordatorio. Llevo muchas cosas, llevo hasta disfraces porque ahorita ya viene Halloween. Entonces, bueno, esto está muy delicioso. También díganme si quieren que haga un video probando todos estos chocolates, dulces, todas estas cositas que se ven muy ricas. Díganmelo y lo hacemos. Bye.